Thank you, PM Henry. Sa satuyang mga panelists, si Direk Edwin, Attorney Christine, Sir Mar, sa indo po gabos na mga televiewers, sa indo po niyaon dingdingon niya na hapon, Diyos maray na hapon. Ini po sa idungtugang amigo na si Vice Governor Harold Imperial na nagbabalik bilang Vice Gobernador ng satuyang probinsya ng Albay. Tulo po ang priority programs ni Vice Governor Harold Imperial. Inot po, Post-Pandemic Recovery Program, pandua po, ibalikta sa scholarship program kang probinsya ng Albay, and pantulo po, ibalikta po ang health services as in PhilHealth sa masa digdi po sa probinsya ng Albay. Aloy na po kita nag-iribanan. Midbid din po ako, aloy na po kitang mag-aramigo. Sa kuya po, aram po nindo kang pandemic, tinamaan gabos, warang exemption, warang mayaman, warang pobre. Kaya po ako, yan ang katutuyuhan ko na matawan tayong mga programa for livelihood, as in po human services, dapat po ang tawan ng importansya ng provincial government. Importante po ang legislative and executive, saro po ang programa because we should collate or na magtawo po kita dapat ng programa na short, medium, and long-term planning digdi po sa probinsya ng Albay. Pandua po, sa paglibot ko digdi sa probinsya ng Albay, namati ang kan mga Albayano ang sa indang mga pangangaipo. Naaraman ko po ang sa indang mga agrangay. Kaya po sa satuyang pagbabalik, ang scholarship program or one college graduate in every family, gusto kong ibalik digdi sa probinsya ng Albay. Pantulo po, yung ani po sa PhilHealth sa masa, pakarayunta ang health services digdi po sa provincial government of Albay, tangani po direktamenteng napakinabangan kan mga tao. Dapat po ngunyan ang programa kang gobyerno probinsyal is direktamenteng nakakatabang sa mga tao na mamatean kan mga Albayanos. Sa gararay po, ini po ang sinuntugang amigo si Vice Governor Harold Imperial at your service. Ang question ko po is, anong klaseng liderato ang maipapahiling po nindo sa Sangguniang Palalawigan pagtukaw nindo bilang Vice Gobernador? So, thank you, Sir Mar. Aram po nindo, midbid nindo kan ako po nagdalagan or naging Vice Governor kang probinsya ng Albay. Sarong Vice Governor na fair and nagdadangog sa gabusting aspeto. Aram mo po, ang bago ang sarong ordinansa ipasar sa Sangguniang Panlalawigan, kaya po ang public consultation. So kasi mamatian mo ang pulso kan mga tao kung ano po ang sa indang karapat dapat asin kay puhan na legislasyon or programa kang gobyerno. Aram po nindo ang executive and legislative, there should be a LEDAC, which is the Legislative and Legislative Development Program. Partnership po yan. Dahil man pwedeng akuon ka sarong executive ang programa within the next 3 years. Aram po nito dapat yan, ang short term, dapat po, partnership yan, marayang ibanan kan executive and legislative. Kasi direksyon yan kang probinsya. Bako sa na direksyon kan executive or direksyon kan legislative. Dahil man pwedeng magkaibong sa wala susaro, sa tuo susaro. So dapat po, partnership. So importante po yan. Ako po, kan ako naging Vice Governor, bukas po ang opisina kan Vice Governor sa ordinaryong tao, sa mga, at lalo-lalo na sa mga opisyalis kang barangay. Nailing nindo ako sa luwas. Ang session po, once a week sana yan. But at the end of the day, importante ang pagkonsulta sa mga tao na dapat po ang legislation na pigpasar kan Sangguniang Panlalawigan, which is quality and responsive according to the needs of the Albayanos. Yan ang dapat na mga programa ngunyan, iso talagang direktamenteng mamati ang kanlambang Albayano. Ako po, sarong Vice Governor na patas, gapos po may boses. We have to respect the majority, we have to respect the minority. No one should be left behind. Kuya pong liderato dyan sa Sangguniang Panlalawigan ng Albay. And most of the time, ang gusto ko po, ako ang nag-preside mismo dahil naaraman ko ang mga important measures na pigpasar. Dahil po ko pwede yan i-delegate sa sarong mga temporary presiding officer dahil po iba man ang respeto pag ang Vice Governor talaga ang nag-preside sa Sangguniang Panlalawigan. Salamat po. Ano po an sa indong plano para sa paghahanda kang Albay en kaso magkaigwanin shortage sa petroleum, lalo na ngunya na nagpapadagos ang giyera between Russia and Ukraine? Thank you, Attorney Christine. Actually po, saro yan sa programa ko is food security. Aram po, paglangkaw po kang petrolyo, gapos po apektado. All prices will go up. So sa kuya po, turuan ta ning modern techniques in farming. Pakusugon ta po ang pagtauning suporta, ayuda sa satuyang mga farmers. Aram po nindo kasi ngunyang baga ang mga kabataan don't want to go into farming. Gusto ninda talaga magtrabaho, magnegosyo. But sa ibang bansa, nagkatiguan ng chance makapasyar po sa New Zealand, sa Switzerland. Kapos po mga mayaman mga farmers. So sa kuya po, talagang gusto ko tawan ng importansya ang agriculture, which is food security. Dahil bilang Albay is the rice granary in the Bicol region,
tawan tining modern techniques, tawan ta ning suporta, fertilizers, tawan ta po ning mga suporta sa mga parauma, para sira. So, importante po, tawan ta sinda na i-focus ta po ang food security kasi all prices will go up kasi apektado, may domino effect yan dahil po sa langkaw po kang petrolyo. So, pag-deliver kan mga services, pag-deliver kan mga produkto, so, apektado po yan. And importante po sa kuya ngunyan, yung tawan tang importansya ang tourism promotion. Bilang Albay is the gateway to Bicol region. Pag tourism kasi means jobs, opportunities, and livelihood sa mga Albayanos. Pag nag-invest ka, palaog na kwarta yan, digdi ang turismo, tapos na ang Bicol International Airport, dakol po na palaog ng mga investors digdi sa Albay. Which is, paibig sabihin, kwartang palaog sa Albay, pako po yan paluwas. And, maski puro paano po, it will generate jobs. Lalo na kung aggressive ang tourism promotion ta. Kasi kang panahon may talaga number 1 ang tourism. But siyempre, gusto tang ibalik yan. Dapat massive ang promotion ta. No one should be left behind. Dapat po asikasuhon ta, ini mga aspetong ini, na madirektamente magpakinabangan kan mga Albayano. Salamat po. If in case tabi makabalik kamo sa sanggunian panglalawigan kan Albay comes July 1st. Ano po ang first priority nindong gigibuhon para mabago ang sistema sa sanggunian to make it more accessible sa mga Albayano tabi? Thank you, Direk Edwin. Actually, aram po nindo, 9 years ako, from 2010 to 2019 as Vice Governor. Aram po nindo, iba-iba ang needs kang probinsya ng Albay. Ito ining priority. But ngunyan, sa kuya, ang number 1 priority is post-pandemic recovery program. Aram po nindo, dapat ang programa, saro ang direksyon kan executive and legislative, sarong quality and responsive legislative measure na masimbagan, asin matawan ning simbag ang satuyang mga kababayan. Sa sign ng pagtios, importante po ngunyan ang human services. Kasi dapat po ngunyan, nakulo na kitang buildings. Aram po nindo, billions na ang pinagibo sa road network, sa gym, multipurpose gym, buildings. Ba't ngunyan importante ang sarong programa kang gobyerno probinsyal direktamenteng nakakatabang sa mga tao, which is, aram po nindo, health services. Dapat ngunyan po, igwaning bulong, paglaog kang sarong Albayano sa hospital, igwaning bulong, igwaning mga services, which is MRI, libre, ang CT scan, X-ray. Dapat po, yan ngunyan ang mga programa. Pandua po, kaya nga ni ako nagbalik, dahil gusto kong ibalik sa scholarship program, and even po sa PhilHealth sa masa, digdi sa probinsya ng Albay. Actually, ang gabos yung programa, di man pwedeng akuun yan kisarong executive. It is a part, budget yan kang probinsya, bako yung budget kan executive. Dapat po, magkatuwang sinda dyan. Kasi, pag conflict, may mga bako ibang direksyon, dahil mangyari. Kasi for the next 3 years, ang direksyon kang probinsya ng Albay, sa executive and legislative, dapat mag-jive. Saro po yan. Para po, matabangan, mamatian talaga ng Albayano ang serbisyo kang provincial government. So sa Girare po, ini po ang sinong amigo, tugang, si Vice Governor Harry Imperial, na nagbabalik bilang Vice Gobernador, digdi po sa probinsya ng Albay. Salamat po. May mga nahihiling pa po kitang na mamalimos digdi sa tuyang probinsya, digdi sa Albay. Paano to po sinda matatabangan? How would you fight hunger po sa bilog na probinsya kang Albay? Thank you, Attorney Christine. Actually po, maski duman po pagluwas kan session, kanya pa ako dyan, pirming dako nagmamalimos. So, talagang gusto tatawan, kaya sabi ko sa indo, pagbabalik ko, so human services, na may mga nagtitios, tinamaan kang pandemya. We have to invest po sa tao. Bako na po sa mga infrastructure. Aram po nindo, like utong sa Albay Farmers Village, which is, nag-invest duman ang provincial government millions, billions, nga ni. Sabi sa kaya, isarong dakulaon na politiko. Ali ako duman kasubago. Ang importante lang kasi na wala mang programa, wala activities duman sa laog ng pirang aldaw. So sayang kuta na sa tao na pinakaunta na sa tao, tinautan ng ayuda sa mga tao. Yan ang importante. Kasi po post-pandemic, we have to be talagang ang response ta is data-driven response. Aram ta kung saan tinamaan. Arin po sa mga mas naapektaran, arin po sa mga sektor na dapat natabangan ta. Kung ang magpalimos po, natural na yan. Kung tawan ng trabaho, yung sarong head of family, importante taon mong trabaho niya, so head of family. Ako po, tawan ta ng trabaho, paklasyon ta so aki. Kasi may data nga ni, na maaraman ta, kung siya man nagtitios. Nangunyan po, ang mga infrastructure po, dapat po, bako na yan ngunyan priorities.
Kasi pag inagiyang kita kay Bagyo, tangkas gabos ng infrastructure development tigdi sa Albay. I will not say na ang build sala, pero tama yan. Because build, it generate jobs. Importante po, turuan ta, paadalon ta, na ang mga aki, sunamati anindakan, pagtios, pagkadipisilan kan mga magurang, dahil na maulit sa mga kabataan. Which is education, because education is wealth, and education is the key to success. Salamat po, asin Diyos maray na pong girara. Kamotabi, as presiding officer kan pig-apod ng August body, kay Vice Gov, 3 years na, kay dating Vice Gov, naka 9 years na. So, sa endong term na pigserbihan as of now, ano tabi ang landmark legislation na naipasar during your term na sagkod sa ngunyan, padagos na namamatian kan mga albayano? Thank you, Direk. Actually, pang ordinansa is a permanent in nature. Bako yung resolution na during the time lang kan ang sangguniang panlalawigan ng Albay. Ang ordinansa kasi unless repeal or revoke, permanente yan. So ako po, Direk, 2010 to 2019, dakol kaming mga ordinansa. So anti-plastic ordinance, so climate change academy, so Team Albay, humanitarian mission na nakaigwa kita, na naging part ka nga ni po. Pangtulo po, so pangapat, dakulong kita. So PhilHealth sa masa, kato. So sa kuya po, ini mga programang ini direktamente napapakinabangan ng Albayanos. Harap po nindo kan ako naging Vice Governor. Harap po nindo, importante kasi po, bilang Vice Governor, dapat po yan, ngari pamilya yan eh. Bako sa na-opisina kan Vice Governor ang asikasuhon mo, kundi dapat susanggo niya panlalawigan kung saan concern ang mga board members and even sa ng staff. And even po sa sanggo niya panlalawigan secretariat, kasi apat na departamento pig-adalan mo yan. Kan ako Vice Governor, sa muya na-transform or na-transfer sa management kan Provincial Library. Kasi naging thesis ko yan sa masteral ko sa Development Academy of the Philippines. So, dapat po yan, pig-asikaso po yan. Kasi sinang teamwork, sinang katuwang ko, sinda ang kasabay ko para mapakaray ang programa kan sarong legislative branch of government, kan provincial government of Albay. So, sa kuya po, dakol ng legislative measures kasi ang mga board members may kanya-kanyang priorities man yan. Ikulite yan kasi to come up with the legislative agenda kan sarong sanggunang panlalawigan. Halimbawa ngaya, may mga nanggara ng board members, magturo ko kami, kanya-kanyang priorities yan. Sararoon ta yan, kasi kung kabus kami, may kanya-kanyang priority, dipisilon iyan mautob. Kaya dapat po, ikulite yan, come up with the legislative plan, kan sanggunang panlalawigan, that is responsive to the needs of the Albayanos. Ang kooperatiba po talagang makakatabang para makatindog sa sadirin ng paa ang mga paraoma o ibang organisasyon na day maging palaasa sa gobyerno. Kaya lang, not all LGUs, igwaning local cooperative development office and local cooperative officer. In your term po, sa pagtukoy nito bilang Vice Governor, paano ta po ma-engage ang local government? Anong legislative action pwede tang ibuon to engage the local government units na mag-establish ng opisina and mag-designate ng kwalipikadong cooperative officer? Actually po, provincial government, igwa yan. Si Cooperative Development Officer yan. So, bako kasi requirement yan sa LGU. Sa sarong local government, bako yung requirement na magkaanon po tap ki opisina ki cooperative. But, importante lang, may provincial government. Ang provincial government kasi nag-oversee. Sinda po, ang kumbaga sa piga-asikaso ang needs kan gabus ng LGUs. So, sa kuya po, kaya-importante dyan as Vice Governor or sa sangguniang panlalawigan ng Albay, matabangan ta to put up in mag-regulate kita or matawan tang importansya na talaga ang sarong cooperative ang office is required dyan po sa sarong LGU. Ta importante po na matabangan man ang mga local government na talagang i-instigate ta or talagang i-inquire ta na talagang encourage ta sinda na magkaigwan ng cooperative office dyan, taning matabangan ang sa tuyong mga local government unit kasi po pag may cooperative baga, sabi mo nga they maging dependent po sa funds sa national government. So, importante po na igwaman kasi po pag may funds kasi na ang tubo kan progreso or kan funds coming from the national government, duro-diretso po sa LGUs. Kasi kung they po sila magkaigwan ng cooperative officer, definitely, walang programa na maabot sa indang lugar.
Iyo po, salamat. Next question. Manungod po ini sa earth moving. In other words, ining pagkaykay kan mga aggregates dyan sa pamitisan kan bukid. Earth moving. Yan. So, nakakatabang po ini sa revenue generation kan province and at the same time, disaster mitigation. Thank you. Ay, actually po, ikaw kataning anti-mining ordinance kang panahon me. So, medyo piga-abuso lang mo niya ng mga panahon. Dahil po, importante yan sa implementation. Actually po ako, importante, wala mang problema pagkwari. Pagkaykay, kung saan talagang, importante kasi i-review yan na dapat may ECC. Dapat po i-check talaga kung rin mga kaypuhan. Iyo, natural na po yan na talagang, yan po talaga kaypuhan or income generation man sa mga local government units. Kasi may mga share yan eh. May 40% sa barangay, 30% sa munisipyo, 30% mo sa province. But importante kasi pika-check na talaga kung saan kaypuhan na bako sa naabusuhon, na bako yan gibuhon na pagkakitaan kanibang tao, which is importante lang is kung sa disaster mitigation talaga, kung arin ang needs na nasa ngunyan nga ni maski nasa danger zone, pika-kay pa, which is dapat po i-regulate ang trabaho kan sangguniang palalawigan, i-regulate ang mga activities. Aram kan PRRMO na sa pamayon ni Cedric Daep, kung saan lang po ang kaypuhan na ikwari diyan po, digdi po sa probinsya ng Albay. Importante po, dahil po yan pag-abusuhon. Ang quarry operations po, aram po nindo, natural na yan, kaypuhan. Kasi siyempre, sa construction, kaypuhan yan, dakul po, nangangay po bako sa Albayano, kundi po ibang probinsya. But at the end of the day, yan ang trabaho ng sangguniang panlalawigan ng Albay, is to regulate ang mga activities. Kaya nga po ngunyan, medyo makamundoon, taga rin na abuso na ang quarry activities digdi sa probinsya ng Albay. Na yung kaso, pala doon si si Governor Noel Rosal, as sinasenong lingkod, sigurado ko po, papakarayon tayo yan, and dito tama po ang quarry activities digdi po sa probinsya ng Albay. Kamo pong duwa parehas nang nagkapot nin posisyon sa gobyerno. Now, my question is, sa scale of 1 to 10, how would you rate yourself as a public servant? And why? Actually, from a scale of 1 to 10, sa iling ko to kang panahon ko, 9 years po, is bako man madali. Dibisil po ang makagraduar na Vice Governor. Bako po. So sa kuya po, 9. Why? Aram po kang panahon nindo ako, sarong Vice Governor na madaling dulukan kang tao. Dahil nag-aalangan sa kuya ang mga opisyales, ordinaryong tao, maski sa ina ko ninda mahiling, approachable ako, nakakaranis sa kuya. Kana ko po dyan sa opisina, bukas po ang opisina ko, as in, ang pagtabang ko po kasi, tudok sa buot. Ini pong paglibot ko sa probinsya ng Albay, sarong venue ini, na talagang ngunyang pa sana, nagkukonsulta na ako sa mga tao. Kasi po, ang pagserbe, pag umasa na yan nagari nga madadalian, nga pagtukaw mo dyan, maadal ka pa kung paano mo matabang. Ini pong paglibot ko. Gigibutan na ini, para mamatian ang tunay na pulso kan tao. Sarong Vice Governor na madaling dulukan, madali mo pong ranihan, asin po sarong Vice Governor na talagang may malasakit sa tao. Ako po, aloy na po sa serbisyo, 9 years as Vice Governor. Aram po nindo, sa kuya po, kung ano po ang matinabang ko, ngunyan po, pikapasalamatan ako sa kuyang paglilibot-libot, kan ako naging Vice Governor. Kung ano man tinabang ko, dahil ko po yung pigbabawi o ililipat sa ibang barangay. Iyo po, sa kuya po talaga, ang pagtabang po kasi dahil pagpipiling lugar, dahil pagpipiling oras. Just call my name and I'll be there. Ano po ang specifically an sa indong estratehiya o mga proyekto na pwedeng gibuhon para sa satuyang mga empleyado digdi sa Albay para dain na sinda maghali o magpamanila pa para lang magtrabaho? So sa kuya po, ikaw kitang ordinansa kang panahon ko na kung anong negosyo na maputap digdi sa Albay, 70% of the workforce should come from Albay. Kaya on dyan sa ordinansa may, pinasar po yan. Kasi, aram po nindo, dahil ko po nakuon bilang Vice Governor, ang sarong ordinansa. It's a collective decision. Gabus po yan, trabaho, kan 10, 11, or 12 sangguniang panlalawigan ng Albay. Kasi di ka mo pwede magboto dyan na solo, or sa'yo mo sanang kaisipan iyan. Kasi yan, collective decision yan.
idea kang gabos. Kaya nga ni sanggunian, bako yan tabi one-man team. So sa kuya po, magkaigwa kita ng programa sa livelihood. Yun na nga ni na human services ang kay puwanta. Data-driven response, ngunyan na kigwat ng pandemic. Dapat ngunyan, post-pandemic, new normal na kita. Duman po kita nakafocus. Ngunyan. Na para ang mga albayano, mag-stay sa albay. Di maghali. Kasi po, digdi, dakulaw ng opportunities. Dakul po kitang opportunities. Dakul po ang tsansa na mapakaray ang buhay ta. May mga tugang kita na tabangan na sa edukasyon, mapakaray ta ang health services. Ngunyan po, tawan ta ng importansya ining human services na bigtataram ko na gusto kong tawang priority because post-pandemic, kay puwanta po talaga ngunyan na tabangan ang sito yung mga tugang na albayano. Kasi po, dapat ang programa, sabi ko na nga so direktamente yung napapakinamang kan albay. Encourage ta sinda na magtrabaho, digdi sa albay. Kasi yaon dyan ang build. Yaon dyan ang gobyerno provincial na maalalay sa inda. Dahil na nila kay Puan mag-migrate sa ibang lugar. Dakul nga ni nagdigdi sa albay para magtrabaho. Kaya nga ni po, stay in albay, live in albay, happy kita sa albay. Salamat po. Magiging, ano po ang dapat i-expect sa Indo as Vice Governor, kang board members and kang mga tao? Kumbaga, otherwise stated po, anong klaseng leader po kamo o Vice Governor sa board members and anong klaseng leader naman po kamo sa mga tao, kang albay? Aram na po, kan ako naging Vice Governor, sarong patas na Vice Governor, nagdadangog sa pangangaipo kan mga board members. So, sa inda po, maski anong oras naglalawag sinda sa opisina ko, kung ano man po ang agrangay ninda, maski pero paano po, natatawan taning solusyon. Sa mga tao naman po, madalion. Sarong Vice Governor na madaling dulukan, sarong Vice Governor na dahil sila nangunguntinwar. Kasi po, sa kuya, ang leadership skills ko po is talagang sa baba. Dati po akong kapitan. Nagpuun pa ako sa barangay as ABC President, board member. More on kasi po, and 3 times Vice Governor. So, aram po yung tao. More on sa legislation ng trabaho ko talaga. So, alin ako ni Midbid. Dahil ko nakaipuhan na from time to time pamidbid. Kasi paglibot ko nga po sa mga barangay, dati na ako ni bistado. Nahihiling ninda. Dahil sinda nangunguntinwar sa kuya. And pagbalik ko siguro sa Vice Governor, sabi sa kuya kan mga pigbisita ko, makakalaog naman sinda sa opisina. Tanamis na ninda akong 3 years. So, sa kuya po, ang opisina kan Vice Governor, bukas sa ordinaryong tao. Lalo-lalo na sa mga opisyalis. Kasi, pag nagdyan sa imo ang sarong tao, ibig sabihin may pagtubod sa imo, na maski por paano matatabangan mo yan. Si Vice Governor Harold, maski anong nilawagin sa politika, kung ano man po ang inabot ko sa serbisyo, iyon mang giraray. So dati, na nagpuon bilang kapitan. Kasi ang grassroots po, ang development starts at the grassroots level. So kaya ako kanyaon ako as Vice Governor, ang focus ko talaga sa barangay. Barangay ang bida. Dahil po ang serbisyo and development, dapat po magpuon sa barangay and mamatian kan mga taga-barangay. Sa Giraray po, ini po ang sa inyong Vice Governor na talagang dahil nito pagkontinuaran, barangay ang bida. Asin po, sarong Vice Governor na madudulukan kan ordinaryo asin mga opisyalis kan mga barangay. Kamatabi na duwa nag-serve na as Vice Governor and talagang kwalifikado na mamayo sa Junta Provincial. Ano po tabi, natataka mo ang kaipuan botuan sa Mayo 9. Araw po nindo, sabi ko nga ni Aloy na kita nag-iribanan. Namatayan nandong serbisyong imperial sa loob ng 9 na taon. Dakul na kamis, kan ako po dyan naging Vice Governor sa probinsya ng Albay. Aram po nindo, bako po akong dapat magtaram. So mga tao, sa sakuyang paglibot, kaya nga dahil ko lang aram nga kung nga tasinda nakakataram sa kuya ngunyan, sa sakuyang paglibot, na din ako naglawag-lawag dyan sa opisina kan Vice Governor sa loob ng 3 taon. Tibad lamang pag ikana, makalaog na. So sa kuya po, pag ako po nagtao ng programa, or mga donations sa sarong barangay, di ko nababawion. Pag ako nagtaon ng generator, sa indana yan, di ko nailipat sa ibang barangay. Kasi sabi sa kuya kan mga kapitan, mga opisyales, na mundo ngaya kami, naugma kang pinasubli mo. Pero kan binawian mo na, naginanakit na sa imo. Paano ko man po yan maaraman? Kung bako po hali sa inda. So sa kuya po, di po kita nag-imbento. Ini po, importante kasi ang serbisyo na talagang kung hain kampante ang mga opisyales. Dito man kay puan na alsahon ang satuyang sa diri digdi. Ilinguntan na lang po sa tawo. Kung kampanahon ko,
kung ano po ang ginibuhan ko, kung ano po ang naging programa. Sabi ko nga ni, di man pig-akni kisarong tao yan. Kasi, ang trabaho nindo, kung anong mga activities, kung anong programa nindo sa loob ng 3 taon, sa muhayang kabos, sa governor, sa vice governor, as in sa mga board members, kasi yan ang direksyon ng provincial government. Bako po yan na pigsabing sa kuya, di po ako pigsabing sa kuya, naging parte ako, kampanahon ko, yan ang programa me, yan ang gusto kong ibalik. Kasi yan ang talagang nakakatabang sa mga tao. Namatian ko yan, sa kuyang paglibot, yan ang pigahanap kan mga tao. Dahil ko man pwedeng imbento na yan, kasi po, direktamenteng, ang sa kuya po is a participative, as in consultative form of government, pag kita po nakabalik dyan as Vice Governor. Salamat. Last question ko is about the Mandanas ruling. Yung Mandanas ruling, nagtaonin dagdag na tax allocation sa mga lokal na gobyerno. But may kaakibat ining trabaho na may ibinalyo na mga funciones from the national government. Now, ang question ko is, ano yung Mandanas ruling? Makakatabang sa lokal na gobyerno o mas lalong gumabat-lugod ang dapat asikasuhin do? Actually, ang Mandanas ruling is talagang additional funds na pundo sa local government unit. Kasi luminang ka share nindo. Ilang ang probinsya ng Albay po is kung 3.2, magiging almost 3.6 by next year. So, dakulaw ng kwarta na magagamiton ta para sa social services. Sabi ko nga ni Kasubago na dapat po human development ang programa tango niya ng mga panahon. So, sa kuya po, ining Mandanas ruling, sisayman po ang maabo ng mga local government unit. Bako po sa obligasyon dyan, additional money coming in sa local government, sa treasury, kan sarong local government unit. Even barangay, munisipyo, syudad, as in probinsya, ang magkikinabang kaini. So definitely po, it's an additional job, additional task. But at the end of the day, importante po, masatisfy ta so needs kan sa tuyang mga kababayan. Na matao ta sa mga basic services. Kasi additional money coming in yan. Dito yung pig-asahan. So tinao sa tuya, mandated yan para sa mga LGUs na pakinabangan ninda. So at the end of the day, dapat po yan talagang mapatama talang ang programa na ikakatao ta sa mga tao. Sabi ko na ni Kasubago, human development, human services, scholarship, and PhilHealth sa barangay, PhilHealth sa masa, yan ang mga health services na dapat mga importanteng napapakinabangan as in programa kasarong provincial government. Bago sa na provincial, dapat po municipal, city, and barangay. Kasi po, gabos po yan na additional na kwarta, dapat po direktamente pakinabangan kan mga tao. Bako kan mga local government officials. Okay. Thank you, PM Henry. So, sa girare po mga tugang, nasa sa inyong kamot na magpili kan leader na nagmamalasakit as in nagtatabang sa probinsya ng Albay. Aloy na ko ita nagiribanan for the past 9 years. Midbid na nindo si Vice Governor Harold Imperial na sa inyong amigo as in tugang. Wara po ako ibang pigsirbihan kundi ang probinsya ng Albay. Wara po kayong pigiulian kundi ang probinsya ng Albay. Wala man ibang mamalasakit kundi ang taga-probinsya ng Albay. So, ini po ang sinutugang si Vice Governor Harold Imperial na tawan ng prioridad ang scholarship program, ang PhilHealth sa masa, as in po ang post-pandemic recovery program digdi po sa probinsya ng Albay para po masiguro na matabangan ang tuyang matugang na nangangay po. Kang pandemya, warang pobre, warang mayaman. Kaya nga ni po, sa sakwayang pagbabalik, mas magiging aggressive. Hayaan po dyan ang pagkonsultata, hayaan po dyan ang sarong programa na nagdadamay as in nagmamalasakit sa Albayano. Aloy na po kita nag-iribanan. Midbid nindo ako, dahil kita nagbago ang sa tuyang pag-iribanan. Even po sa sakwayang paglibot, midbid nindo ang pagkatao ni Vice Governor Harold Imperial. Dahil po kita nagpayaman sa pwesto, kundi ang ginibuta, serbisyong maasahan kan lambang Albayanos. Sa Gerare po, ini po ang sa inyong tugang, amigo, si Vice Governor Harold Imperial, naghahagad ka sa inyong boto na tabangan po nindo, mapakaray ang provincial government na magkaigwa po ng check and balance ang provincial government para po matsimbagan ang mga pangangaipo kan lambang Albayano. Sa Geraray, Vice Governor Harold Imperial, numero 1 sa balota at your service. Padaba ta kamo, padaba akong Albay, digdi po ako masirbi, ang Albay po para sa kapwa Albayano. Sa Geraray po, Vice Governor Harold Imperial at your service. Salamat po, asin Diyos maray na hapon sa Indogabos.